Cookie Singna Maitei Furup ki Mathakta Landarakuna Misimina Toklibasi Loishinbagi Mohutta India Lengakna Nauna Police Station Tarukta Armed Forces Special Powers Act 1958 Tamzilakpa Amadi Jiribam ki Micham Hat Hibagi Mayokta Miyamna Khongchat Amachatuna Pendaba Kholau Kaya Laukrai Khongchat asi Imvalis ki Kongba Saudokpung Ola Lampak ki Horaga Konung Mamang Traffic Island Fauba Chatkibani Nupi Singna Masing Yamna Saruk Yaduna Chatkiba Miyam ki Khongchat adu Nupi Kunai Yairipo All Andro Mairapaibi Association Khanampal Bamon Kampu Nonglampal Khurai Palem Anompal Lamlai Kempal Khetrigao MSF Imvalis District Committee Imvalis District United Clubs Organization amasung Amova Imvalis na puna sinduna chatkibani Ola Lampak ti haukiba khongchat aduda pamdaba thokdok thoktanaba Irilbang Police ki OC masayaw na Imvalis ki ahenba police personnel singna ningthina ngak senki Wangkai fauba lakiba khongchat aduna konung mamang yaudringay marakta police personnel singna ngaktuna khongchat chatyanki Manipur ke Afspa lawthu Cookie terrorist muthatlu Indiana Furup Masel yengthina basin balepu long live Manipur haibana chingba kholaw lawduna lakiba khongchat aduna konung mamang yaurakpada Imvalis ki SP yauna Central Force amadi masing yamlaba police personnel singna thatki loinana Chief Minister Banglo tamna chatkigadaba lambi sing Bob wire sizinaduna lambi thingki tungda pamdaba thokdok amata thoktanaba mafam aduda kholaw khaya lawraba matung masing yamlaba miyam ki khongchat adu mamai leiduna kongba maikaida amuk hanki Angang pisak bawo yaw na ngasi o na idana pundra sing da thadarakba amadi nupi singbu maral leitana kanga da lolaba nupi baw phabi dana aikhoi da chatharaiba lalase sigi mathak sida asu yamna waraba asu yamna khangphong khangdraba aduga miyoi kayana mayum kai mai jaktana isagi sumang sida ri puji oijaraba mi mayam am sulairiba sigi mathak sida aspa muk thamjan birakpasa sengnadi aikhoi si karamba jati no India gi phiba nungda chandrabara Manipur haiba leipak se aikhoi se India ni haidana koi lejaribani aduna akoi India ama oibanina aspaje thamdan birakanu paje athuba matamda lokthokpi gidana akoi Manipur bu tangdu leitaba amadi langi waroisan pirokdana akoi praja bu ingna tamna thambiu haiba adugumba rally duni ngasi akoi na chachari base